channel or torfóttun aijja 20 tarík Októbar 2021 buidbaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Pawaroré hári loi de militarir hókumote siyasi kodi ókkol eri dedde iín sára duniyar presharoré bordac gorí nofari eri dedde en hoiyóre Human Rights Watch or Philip Robertson e boyan goijjé. Pawaroré hári loi de militarir hókumote siyasi kodi ókkoloré hon rasta loi eri dedde iínoré saf saf gorí tahkik goríbo en hoiyóre UN or torfóttu boyan goijjé. Siyasi nomainda no de héndilla Bormar decór foren ministaror ofisor torfóttun nomainda uggúa ASEAN or mitinor mazé di feçáibo en hoiyóre pawaroré hári loi de militarir hókumotor foren ministaror ofisor torfóttu boyan goijjé. Mandalay mazé Seven Tier ofisor mazé thana sairá miliyóre mitin gorédde thaimor mazé goto hailla bum fuitté. Cinaye laráir sá saman ókkol, hás átiyar ókkol becá-becí kucíc gorí banadde iínoré dháke nozoriya di entezar gorír en hoiyóre Amerikar difens montiri boyan goijjé. Aijjar hóboror mazé hóbor iínor babote tofsilor sáte boyan gorá zaibo. Hétolla zedún Rohingya musolman bái boinain ókkol onorá añárar hóbororé fúnor, hár uggúa Rohingya musolmanor bái boinaindor héçe share goríbolla aros gorá zar. Bormar mazé pawaroré hári loi de militarir hókumote ehón siyasi kodi ókkol eri dedde iín sára duniyar presharoré bordac gorí nofari eri dedde en hoiyóre Human Rights Watch or ASEAN or zimmadar Philip Robertson e boyan goijjé. Októboror 18 tarikor mazé pawaroré hári loi de militari lidar Min Aung Hlaing e ehón ziyól mari felaiyé de siyasi kodi 1316 zon, kes soledde siyasi kodi 4320 zon, beggúlune 5636 zonor lla kesoré kensel goríyoré hítararé eri dibo en hoiyóre boyan goríyoré baade Human Rights Watch or ASEAN or zimmadar Philip Robertson e héndilla elan goijjé. Bormar mazé militari pawaroré hári loiyóre baade EU óite Amerikaye Bormar militarir hókumotor uore becá-becí pabondi lagaiyé. ASEAN e yó, ASEAN or especial nomainda Bormar mazé goilto ejazot no dedde hétolla buliyóre Min Aung Hlaing oré ASEAN or mitinor mazé uitto ejazot no dibolla faisala goijjé. Iínoré sailé EU Amerika ehón ASEAN uddúa Bormar militarir hókumotoré becá-becí preshar diyaiyé. Hétolla buliyóre Bormar zalem terrorist militarir hókumote presharoré bordac gorí nofariyóre duniyaré siyasi kodi ókkol kessú eri diyóre dehádde en hoiyóre Human Rights Watch or zimmadar Philip Robertson e boyan goijjé. Ehón siyasi kodi ókkol eri dedde iínor mazé Bormar militarir hókumotoré cúkuriya adai gorá no za. Agelóti hítararé bon no gorón accíl, hítarattú honó kessú kosóri nái. Bormar militarir hókumote siyasi kodi ókkol eri dedde yíanor babote sára duniyar torfóttun Bormar militarir hókumotoré pabondi lagai de iínoré no homon sa en hoiyóre Philip Robertson e boyan goijjé. Bolke aró Bormar zalem militarir hókumotoré bicí bicí baráiyoré pabondi ókkol lagon sa, preshar ókkol don sa en hoiyóre Philip Robertson e boyan goijjé. Bormar militarir ofisor torfóttu hotá hoibar ejazot asé de zomin thunge sára duniyar preshar loiyóre siyasi kodi ókkol eri dedde no, yar age yó héndilla kodi ókkoloré sáit goríyoré eri diyé de asé en hoiyóre zomin thunge boyan goijjé. Bormar mazé militari pawaroré hári loiyóre baade ehón hókumot gorédde militariye siyasi kodi ókkol eri dedde iín hon rasta loiyóre eri der iínoré saf saf gorí tahkik goijjúm en hoiyóre UN or sekretari Antonio Guterres or torfóttun hotá hoibar ejazot asé de Stephen Dujarric e goto cómbare midiya ola ókkol loi pres konfarens goijjé de thaimor mazé boyan goijjé. Híbaye boyan goijjé de thaimor mazé Bormar mazé osol president Win Myint, NLD r ukkota Aung San Suu Kyi, hítara só uñsol tokkar zimmadar ókkoloré eri don becá bicí zorurot. Hítararé eri no de, hítararé yó eri dibolla buliyóre Stephen Dujarric e Bormar militarir hókumotoré aros goijjé. Bormar military hókumotor torfóttu siyasi koidi ókkol dóri bon goijjé dé hítararé sámnettú siyasot nogoríbo dé, hórtal nogoríbo dé, military hókumotor uldha abas nodibó dé, héndilla habosor mazé sáin loiyóre eri dedde hóbor ókkol neeliyóre baade UN or torfóttu mamela iínoré sáf sáf gorí tahkik goríbo en hoiyóre UN or secretary Antonio Guterres or torfóttun hotá hoibar ejazot asé dé Stephen Dujarric e boyan goijjé. Bormar military hókumotor torfóttun ASEAN e fañssán mamela loiyóre Bormar mamelaré fáisala goríbolla buliyóre elan goijjé dé hé mutabek Erywan Yusof ore Bormar mazé gólibolla ejazot node dé hétolla buliyóre military leader Min Aung Hlaing ore ASEAN or mitin or mazé uitto ejazot nodibólla buliyóre ASEAN or foreign minister ókkole online or uore uggúa mitin goríyóre fáisala goijjé. Fáisala goríyóre baade ehón Bormar military foreign minister or office or torfóttun siyasot loiyóre baza nái dé foreign minister or zimmadar uggúa ASEAN or mazé de feçáibo en hoiyóre Bormar foreign minister or office or torfóttun elan goijjé. Goto hailla October or 19 tarík binna 11 baze Mandalay Thaingor Mandalay Myo buli hoiyóre town asé dé híyanor Seven Tayar office or mazé dinor 11 baze thana saira miliyóre mitin gorédde mitin or mazé bum fuitté. Bum fuitté dé híba direct mitin gorédde office or mazé no fuçé, baáre fuitté dé hétolla buliyóre manúic ókkol nuksan no óiyo. Bum fuçiyóre baade military ókkol, fulic ókkol aiyóre mitin ot accíl dé manúic ókkolóre sairó dhákottú gíri bon goríyóre ezzon ezzon sáik goijjé. Kintu bum fuçaiyé dé manúic íbaré dóri no faré en hoiyóre Mandalay ttú manúic ókkole héndilla boyan gorér. Bormar mazé military power ore hári loiyóre baade hórtal gorédde pablik ókkolóre terrorist sontorasi mamela gorónor zoriya hórtal gorédde pablik ókkolóttu zattú zendilla hátiyar accíl híin loiyóre revolution gorédde thaimor mazé Bormar decór zaga ba zaga military hókumotor hañsarir mazé ek eza bum fuçar mazé asé. Cinaye ehón loráir sá samana ókkol, loráir hás hátiyar ókkol beca beci kucíc gorí banadde iínoré Amerikaye dháke nozoriya diyóre entezar gorér en hoiyóre Amerikar defense montirir ofisor torfóttu boyan goijjé. Yar 2 mac age Cainaye abasottún aró tes asé dé héndilla roket ókkol tes goijjé en hoiyóre hóbor ókkol bair óiye dé yíanor babote Cinaye yíanor mazé inkar goijjé. Ehón Cinaye loráir sá samana ókkol ar hás hátiyar ókkol beca beci kucíc gorí banar. Iínor babote Cina torki ódde yían sára duniyalla ekkán dhoóñr challenge en hoiyóre Amerikar defense montiri híbaye goto cómbare Georgia Tbilisi buli hoiyóre town asé dé híyanor mazé sófor goijjé dé thaimor mazé boyan goijjé. Híbaye boyan goijjé dé yían Cina ehón loráir sá samana hás hátiyaror babote torki ódde yían duniyalla buliyóre dhoóñr ekkán challenge, yíanolla buliyóre beca beci sinta gorá foré en hoiyóre Amerikar defense montiri Lloyd Austin hoódde híbaye Georgiar mazé sófor goijjé dé thaimor mazé boyan goijjé. August macor mazé nuclear estemal gorí fare dé héndilla abasottún aró tes asé dé roket Cinaye tes goijjé en hoiyóre Amerikar CID torfóttun híyanor babote taajjub óiye en hoiyóre Financial Times News or mazé leikké. TMTV r hóbororé cúndor gorí diyan di fúinno dé yíanor mazé beca beci cúkuriya. TMTV r hóbororé saito mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTube adde Facebook or page or mazé lekíle sai faribá. TMTV taza taza hóbor ókkoloré saito mone hoilé TMTV channel oré like goró, comment goró, share goró, Facebook page oré follow goró. TMTV taza taza hóbor loi onorár muntún fottí din házir ói fari fán dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.